Үтүө кыһыҥҥы сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытын итиитик иччиник эҕэрдэлиибит. Саҥа дьылбыт чугаһаата, онон үөрэ-көтө саҥа күнү көрсүөххэйиҥ. Эһигинниин эпииргэ ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова бииргэ буолабыт. Бүгүн ахсынньы 26 күнүн нэдиэлэбит күнэ орторто сэрэдэ күнүннэ уонна саҥа дьылбыт буолара баара-суоҕа биэс эрэ күн хаалла. Онон дьэ бу хаалбыт аҕыйах кэм устата эһиги бэлэхтэргитин, дьиэҕитин уоккутун хомунан, бэлэхтэргитин атыылаһан чугас дьоҥҥутун үөрдүҥ. Ото билигин Алексей үгүс дьон-сэргэ сессияларыгар, экзаменнарыгар, отчуот толоруутугар үлэ түмүгүн оҥорору дьэ бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаахтар. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ бука баргытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон дьэ үлэ күнүн үмүрүтэ киэһэтин дьон-сэргэ бэлэх көрдүү сүүрэр буолуохтаах. Оннук, онтон билигин салгыы халлаан туругун билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 34-35 градус тымныы, илин эҥэр 30-37, соҕуруу улуустарга 35-37, Бүлүү бөлөх улуустарга 34 тёрдан, Өлүөнэ алын тардыытынан тёрдан-тёрдан 1 градус тымныы. Арҕаа улуустарга буһарсарда 37 тюрдан 4, Халыман дигир улуустарыгар 34 тюрдан 6, Дьааҥыга тюрдан тюрдан 6, Хотугулуу арҕаа улуустарга 15-23 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 33 градус тымныы, салгын баттааһына 764 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 миэтэ түргэннээх тыаллаах, сөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт, салгын температурата 35 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Ити курдук халлаан туругун биллибит, маннык күннэргэ эһиги халлаан туругун хайаан даҕаны маныыр көрөр буолуохтааххыт. Хассыарда турдугут даҕаны хас биирдии киһи түннүк нөҥүө көрөр. Дьэ халлааммыт бүгүн туманырбыт туу, өссө тымныйбыт туу, сылааһырбыт туу диэн онон ити курдук хас саҥа күн, күн саҥа күҥҥэ эһиги Сарсыарда ахсын республика сүрүн сонунун уонна биллэн турар халлаан туругун билэҕит. Билигин эһиэхэ анаан сонуннар. Эфиргэ сонуннар үтүө хастарынан. Республикаҕа өссө биир национальнай паарка баар буолуоҕа. Өлүөнэ очуостарын сэргэ региоҥҥа Кыталык национальнай паарка биллиэн сөп. Эһиил дойду үрдүнэн экология национальнай бырайыак иитинэн биэс этиник паарка тэриллиэ. Россиятааҕы заповедниктар кииннэрэ иһитиннэрбитинэн биологическай уларытыһыыны харыстыыр уонна экотуризмы сайыннарар бырайыак чэрчитинэн бу территориялары оҥоруохтара. Федеральнай суолталаах ураты харыстанар сирдэр биэс региоҥҥа, ол иһигэр биһиги республикабытыгар баар буолуохтара. Онуоха Саха сиригэр тустаах паарка территориятынан саамай улаханнара буолуоҕа. Уопсайа 2 мөлүйүөн кэриҥэ га диэн ааҕыллар. Манна эбэн эттэххэ, быйыл Россияҕа 11 заповедник уонна федеральнай суолталаах национальнай пааркалар тэриллибиттэр. Кэлэр сыл тохсунньу бастакы күнүттэн Саха Медиа Холдинг Өлүөнэ муостатын уруһуйдуоҕуҥ диэн конкурсу биллэрэр. Манна кыайылааҕынан тахсыбыт биэс оҕо бүтүн Россиятааҕы океан лааҕырга сынньана барар путевканан наҕараадаланыа. Итиннэ кыттарга сайаапканы уон түөртэргэ диэри хаастаах хайа баҕарар оҕо биэриэн сөп. Куонкурус түмүгэ оҕо көмүскэлин норуоттар икки ардыларынааҕы күнүгэр, бэс ыйын бастакы күнүгэр тахсыаҕа. Дьүүллүүр сүбэ састаабыгар оҕо уонна айар холбоһуктар бэрэстэбиитэллэрэ, культура биллиилээх деятеллэрэ, суруналыыстар киирдилэр. Кэлэр сыллааҕы субсидиялаах рейстэргэ билиэттэри авиакомпаниялар бу күннэргэ атыыга таһаарыахтара. Росавиация билигин таһааччылары кытта субсидиялаах рейстэри толоруу туһунан сөбүлэһиилэри түһэрсэр, онон чугастааҕы күннэргэ Аэрофлот, Ураллааҕы авиалиниялар, Алроса, Сибирь, Якутия, Азимут, Нордстар, Нордавиа, ЮТэйр уонна Ир Аэро билиэтэ атыылааһыны саҕалыахтара. Кэлэр сылтан Уһук Илиҥҥэ, Симферопольга, Калининградка төттөрү-таары көтүүнү сылы эргиччи субсидиялыахтара. Маны таһынан чэпчэтинэн туһанар араҥа испииһэгэр элбэх оҕолоох ыал эбии киирбитэ. Оттон Россияҕа турпутевка сыаната хайысхаларынан көрөн үрдээбитэ бэлиэтэннэ. Ити төрүөтүнэн валюта курса халбаҥныыра ааттанна. Оттон кэлэр сылга путевка сыаната быһа холуйан 10-30 бырыһыан үрдүөҕэ диэн Россиятааҕы туроператордар холбоһуктара иһитиннэрэр. Дойду иһигэр сынньанарга улахан уларыйыы тахсыа суоҕа диэн экспертэр сабаҕалыыллар. Чааска сүрбэ километртэн түргэнник айаннааччыларга ыстараабы үрдэтэргэ этии киирдэ. Россиятааҕы ГИБДД баһылыга бу курдук санаалаах. Үксүн сүрбэттэн түүрдэн километргэ диэри түргэннээхтик айанныыры көҥүллүүр бэлиэни тутуспаттар. Ити төрүтүнэн ыстараап суумата кырата буолуон сөп, билигин 5 мөһөөх солкуобай холобур 5 бырыһыан чэпчэтиигэ түбэстэҕинэ төлөбүр өссө аҕыйыыр. Онон суолга сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекциятын баһылыга итинник кэрчиккэ быраабыланы кэһээччилэргэ ыстараабы үрдэтэргэ туруорсар. Отон Үөһээ Бүлүү улууһун киинигэр айан суолугар бэрээдэк олохтонно. Ленин аатынан сүрүн уулусса быһах сууһуларыгар саҥа светофордар туруордулар. Кэнники сылларга улуус киинигэр, нэһилиэктэр икки ардыларыгар суол-иис биллэ тубуста, онон сиэттэрэн тимир көлө ахсаана эмиэ элбиир. Күн бүгүн улуус үрдүнэн 3400 массыына учуокка турар. Оттон суол быраабылатын кэһии аҕыйаабат. Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин дьаһалтата ааспыт сылга суол саахалын аҕыйатар уонна айаны бэрээдэктириниттэн анал программаҕа киирсибитэ. Ити түмүгэр быйыл үс сиргэ светофор туруордулар. Туораарын быйыл туруордубут. Тоҕо диэтэххэ итэҕэһэ элбэх, светофор хаһан да турбатаҕа онно Үөһээ Бүлүүгэ. Онон элбэх уустуктары көрүстүбүт. Хапчааһын оҕуруттан акаастаан быйыл бэйэбит дьоммутун үөрэттэрэн бу бэйэбит специалистэннибит. Онон сүдүк тоһоҕолоотиэхпин баҕарабын. Наадалаах була. Тоҕо диэтэххинэ бу оҕолор хаамар сирдэрэ манан эрдэ светофораҕынан авария буолар этэ. Дьон да түҥнэр көтүүлэрэ бааллар этэ. Онон миһэн аабар билиҥҥи үйэҕэ бачча элбэх массыына элбии турар бириэмэтигэр хэптээх хэптээх үлэни ыыттыбыт диэн этэ. Хасырдаҥа хонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Саҥа дьыллааҕы уһун сынньалаҥнары хайдах уонна ханна атаарабыт? Ким эрэ дьиэҕэ олорон сынньанара буолуо, ким эрэ аймахтарын, доҕотторун кытта көрсөр. Онтон Саха концерт агентство көрөөччүлэригэр анаан үгүс сэргэх концерттары бэлэмнээтэ. Ол туһунан Екатерина Эверестова сюжетыгар көрүөххэ. 6 января в культурном центре «Зодиак» рождественская супердискотека 90-х с участием легендарной группы «Ласковый май». «Ласковый май», «Белые розы» Андрей Разин. Аҕыс тоҕус сыллар ыччаттарыгар эрчимнээх, тэтимнээх эдэр сааһы санатар бөлөх. Ол кэмнэри, ол сыллары санатар ырыалары бэлэхтии «Ласковый май» бөлөх биир эрэ күн Дьокуускайга кэлиэҕэ. Зодиак культура киинигэр тохсунньу алта күнүгэр «Ласковый май» бөлөх уонна продюсер ырыаһыт Андрей Разин көрөөччүлэрин күүтэр. Биһиэхэ сүрдээх аатырбыт артыыстар, российский масштабтаах артыыстар кэлэллэрэ былааннанар. Ол курдук «Ласковый май» бөлөҕү билбэт киһи суоҕа миэхэ бар. Андрей Разин салайааччылаах. Араас көлүөнэ бу бөлөх солистара Андрей Разин кытта кэлэннэр эмиэ супер ностальжи дьоро киэһэни бэлэхтиэхтэрэ. Онон эмиэ көрөөччүлэрбитин Зодиакка бу 96 күнүгэр күүтэбит. Билиэт сыаната үс тыһыынча солкуобай. Онуоха болҕойуҥ акция ахсынньы 31 күнүгэр диэри билиэт икки аҥаар тыһыынчаҕа куорат кассаларыгар атыыланар. 6 января я и группа «Ласковый май» приезжаем в Якутск. И, конечно же, выступим в самом лучшем культурном центре «Зодиак». Мы вас очень-очень ждем, потому что вы услышите самые лучшие хиты группы «Ласковый май». Мы вспомним наши 90-е. Будет самая лучшая музыка тех лет. 2 и 3 января в культурном центре «Сергеляхские огни» главный новогодний утренник для взрослых и детей. Мульт телеканал итиэннэ Россияҕа соҕотох лицензиялаах Москва куоракка киэҥник биллэр Гранат театральнай концертнай компания Дьокуускайга. Компания Саха концерт агентствоны кытта оҕо аймах сөбүлээн көрөр мультипликационнай киинэтин «Мимимишки. Новогодний переполох» диэн программатынан кэлэр. Тучка, Кеша, Лисичка, Помогаша уонна Цыпа оҕолору үөрдүөхтэрэ. Үөрүү-көтүү, көр-нар интерактивнай оонньуулар күрэхтэри тыллыахтара. Бу була оҕолорго буолбакка эрэ дьиэ кэргэҥҥэ бары кэлэн ханньыныахтарын сөп. Манна буллаҕына көрдөөх оонньуулар, бириистэр бар буолуохтар, онон хайатар даҕаны оҕолор гына хачы быраханик буолар буолуо дии саныыбын. Саха концерт концертное агентство генеральнай партнера СК мебель тэрилтэ. СК мебель маҕаһыыҥҥа эһиги кухня, спальный гарнитур, диваннар, кириэһилэ уонна даҕаны атын мебель арааһын удамыр сыанаҕа атыылаһыаххытын сөп. Саҥа дьылы саҥа мебеллээх көрсүҥ. Саха концерт агентство көрөөччүлэригэр Өксөкүлээх Өлөксөй киинигэр тохсунньу алта чыһылатыгар без быара көр-күлүү шоуну бэлэхтиир. Тохсунньу сэттэ күнүгэр опера уонна балет театрыгар Рождественский звездопад бырааһынньыктааҕы концерга киирии билеттэринэн бириистэр оонньоноллор. Көмүс оҥоһуктар, дьиэҕэ туттуллар уонна цифровой техника, итиэннэ мебеллэр. Итиэннэ тохсунньу сэттэ күнүгэр Джида акустика айар киэһэтигэр көрөөччүлэрин күүтэр. Онон Саҥа дьыл манныгы күннэригэр ырыа-үҥкүү аргыстаах концертарга кэлиҥ, сылдьыҥ, сынньаныҥ. Саҥа дьыл алыптаах күннэрин сэргэхтик көрсүҥ. Екатерина Эверстова, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ ити курдук эһиги Саҥа дьыл сынньалаҥнарын кэмигэр бараҥыт дуоһуйа бу саха концерт тэрийэр тэрээһиннэригэр сылдьыаххытын сөп буолар эбит. Биһиги Саҥа күн биэрии айар коллектива эһиэхэ анаан олус үчүгэй интириэһинэй этиилээхпит. Ол курдук эһиги күндү көрөөччүлэрбит ураты Саҥа дьыллааҕы эҕэрдэни устан ыытыаххытын наада. Бу Инстаграм сыһыарыыбытыгар уонна күөх экраҥҥа көрдөрүөхпүт. Утро НВК Саха диэн ыыттаххытына биһиэхэ кэлиэҕэ кыайыылаахха олус үчүгэй бириистээхпит. Кыайыылаахпыт тохсунньу уон төрдүс күнүгэр биллиэҕэ. Маленькой елочке холодно зимой, Из лесу елочку взяли мы домой. Из лесу елочку взяли мы домой. Кэлэн Родилась елочка в лесу, она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Саҥа дьылга дьон бары араас бэлэх көрдөһө буолуохтаахтарынан олус интэриэһинэй бэлэхтэр бааллар. Ол курдук мин бүгүн бу Я золото ювелирная фирма оҥоһуктарын кэтэн турабын. Наһаа интэриэһинэй туспа моһуоннаах уонна дизайннаах оҥоһуктар буолаллар. Бу күннэргэ Я золото маҕаһыыннарыгар чэпчэтии акцията буола турар, хас биирдигитин бэлэхтэр кэтэһэллэр. Бириистээх оонньуулар бааллар, бриллианнаах колье, Я золото маҕаһыыннарыгар аадырыстара бу проспект атыы-эргиэн киинэ үһүс этээс. Я золото бу көмүс оҥоһуктарын ылаҥҥыт кэтиэххитин сөп буолар. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин биир кылгас тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Онон бука диэн биһигини сүтэримэҥ.